Cä yɛ ner yɛn diaal, yɛn nɛy diaal dɔ̱ŋ cia ben tɔ. Gua̱ni diaal dɔ̱ŋ bia message mɛ dɔ̱ŋ liŋ yɛ thi̱n ɔ. Ŋa̱c jɛ ɣöö dhɔran bɛ jɛ. But today cä decide ɣöö nɛnɛ täämɛ Nuääri kɔn tekä Jubɛ. Tin cɔal kɛ rɔɔdiɛn ni general ti kɔn tekä Jubɛ kiɛ politician ni kɔn. Kui̱ kɛn ɛn damage nan lat kɛ ɣä community dan. Ko raan mi thilɛ ji̱ ca̱r kɛ run. Ci la ŋäc yi ɣöö min lätdi ji̱ raan, consequences kɛ ɛ leŋu. Ko ji̱n thilɛ ji̱ ca̱r kɛ run. Ɣän kua community dan kɛɛliw kua request ni kä Bentiu. A ben kä Pangak guamɛ, I mean, a ben kä Maiwut, kä Pagak. Kɛ ɣöö ba kulɛ ŋa̱c kɛn nɛy ti kɔn tekä Jubɛ. Ɛn ɣöö ɛn damage nan lat kɛ ɣä community dan ni nɛy di. Thiee yɛn dhɔl diaal kɔn dɔ̱ŋ te ram kä Libya. Amäni yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ci raan ɛmɛ gɛ wee cɛ cop kä Europe. Yɛn dhɔl diaal kɔn tekä Sudan kɛ ŋa̱c yɛ te nɛy ti la liɛŋ kɛ message ni kä Sudan. A wee tämɛ ni kɛ January. Kɛ ruɔ̱n wal, ruɔ̱n te kɔn thi̱n tämɛ, te kɔn kä pay bärɔw. Dɔ̱ŋ bɛ thuɔ̱k kɛ, I mean, bɛ thuɔ̱k in some days. So pa̱a̱r kɛ nɛy da̱a̱n di canɛ luth dhɔran tɔ. Kuɔ tämɛ, nɛmɛ one of the factor nan ca ɛ ŋäc kɛn. Kä nɛmɛ bä gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bɛ kɔn kulɛ moc kɛ data, kɔn nɛy ti kɔn la Nuer society. A ɣöö dhɔran puɔ̱nydɛ. Tämɛ la lat kɛ ni jɛ Nuäär, Nuäär, Nuäär. Lakin a ɣöö dhɔr ku kɔn luth. A tämɛ tɛ ri̱wdan ti ca ɛ ŋäc ɛ kɛn. Ɛ dhɔran a ɣöö ku kɔn ɛn population duŋ Nuäärä, a ɣöö thuk ɛn tämɛ. Tɛkɛ nɛy ti guɛc jɛ ca yɛn understand amäth. Kɛ kui̱ ɛmɔ, gɔaa ɣöö tämɛ ram mi ciek kɛ Nyandɔw, ɛ generalist kä kɔn, kɛ ɣöö cɛ gɔ̱r. Ba raan ka̱m la̱tdɛ. Kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn, luäŋ nɛy ni society, kɛ ɣöö bi society bɛ understand ɣöö mi la̱r yɛ dan kä community lɛ ŋu. Ɛ ɣän i̱ yɛn, kuanɛ nɛmɛ, kuanɛ gather. Kuanɛ gather, kä ɣöö yɛn dhɔl diaal kɔn tekä Khartoum. Nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ canɛ luth kɛ ko̱ri Sudan tɔ̱. Ram mi li̱w ni jɛn kɛ juey baaŋ ɔ kɛ alip. Bɛ ram mi ca näk jäpɛ, yɛn dhɔl diaal kɔn te rɛy lɔɔkä. Ram mi ca näk kɛ ko̱ri ti̱ri, yɛn dhɔl diaal tekä Nasir, yɛn dhɔl diaal tekä Pangak, yɛn gar diaal tekä Bentiu. Mäni yɛn nɛy ti kɔn tekä Jubɛ. Canɛ ŋa̱c cäŋ i̱ tɛkɛ nɛy ti ca ɣɔnɛ kä gua̱a̱th la tɛt kɛ many thi̱n. Kɛ nɛy diaal ɛ tɔ̱. Ma li̱w kɛ Nuäär everywhere nɔ, kiɛ nɛy ti kɔn li̱w kä Libya. Ɛ ɣöö ci ɣɔw thil cieŋ, ca cieŋ, ca jakä gua̱a̱th köör, ɛ gar kɔn cual kɛ rɔ̱diɛn te kɛɛl kɛ kumɛ kä Jubɛ. So nɛmɛ bɛ kɔn kulɛ luä. Of course, kɔn nɛy ti la la̱r kɛ ɣöö ca naan ɛ wanɛmɛ. Ɛ ci nɛy da̱ŋ rɛw li̱w wanɛmɛ. Bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ŋäcnɛ ɛ ɣöö community dan, we are losing so much. Population ciɛ easy ɣöö ba replace. Population ku kɔn lose kɔn Nuääri. Ni ɛ walɛ kuɛ la̱r, for example, 2 day ago, min ŋa̱c, min ca ŋäc gar kɔn cual rɔ̱diɛn ni general, for example, ciɛ rɛy lɔkä. Ɛn i̱ cia yɛ liŋ, dhɔl tëë wä ŋueŋ. Cir mi wa tɛ gar kɛn yual dɛm puɔl kiɛ cual ŋu. Tëë wä ŋueŋ ni wi̱i̱ bikɛ kä Ŋundɛŋ. I̱ cakɔ lɔw jo̱o̱c kä kɛ gaal lɔɔkä te mi kä tɔ̱n la raan a li̱w muny ni. Ci raan ŋäc ɣöö mi näk jɛ ɣöö leŋ. Ci dhol yual dɛm puɔl. Jɛn ɛ ciɛ nɛn yɛ lɔw diaal. Mëë ya wa̱a̱t käpɛ kɛn wee ŋueŋ ni wi̱i̱ bikɛ kɛ mac. Ani pan ciɛ jɛn ɛ yi li̱w ni ɛn kä muɔ̱tɔl. Ɛ muny ni baaŋ. But tɔrɔ kɛ kɛn kɔn ca kulɛ understand gat kɔn kä Jubɛ. Kɛ kɛn kɔn ca kulɛ understand kɛn. A wä ba dholi ba kä wä waŋ may gua̱m bikɛ wä li ba raan jakä wä bi raan ber Ŋundɛŋ. Taban Ŋundɛŋ cɛ lar kɔn clearly. A wä ji̱n ram mi wä kä wä dhoi kɛn ti ri. Ram mi wä kap alo̱ŋ kɛ derɛ. Ɛŋu mɔ gɔaa bi wä ben run ɛ cɛ bi cop. Yɛn ɛ ri kɔn cia rɔ̱dun la̱k kä community la wä gui yɛn ɛ wä community dan ɛmɛ. Mɛ cual i̱ Nuäärɛ ca mi thil luɔt di bi raan yua̱ ri̱ŋ. Mäni bus driver kä Jubɛ bɛ rɔɔd rɔ moc kɛ guɔ̱r kumɛ. Bɛ rɔɔd rɔ moc kɛ bieyni la bieyni deyni. I̱ kɛ wee ba jiö bi wä rɛy lɔɔkä kiɛ bi wä kä Nathɛr kiɛ bi wä wini i̱ bi ciɛ muɔɔr i̱ bi kä wä nä. Ŋundɛŋ yɛ lar ɣöö ram wä kɛ wä dhöi in ti ri. Ɛ biɛ guic ɣöö ɛn ɛmɛ jɛn the end. Bi kɔn li̱w ni puɔ̱nydu. Ku la wee tämɛ yɛn ŋuɛ̈tni nɛmɛ future run. Nɛy ti kɔn tekä Jubɛ rat diɛn ɛn tämɛ. A wee ɛn future gan kɛ wee kuɛ destroy ni ɛ cɛ yɛ ŋäc. Kua future ɛ kua yɛ päl. That's why kua yɛ request yɛn Nuer community. Ti la future of Dhuaran. Kuɔn ɛmɛ bɛ kɔn luä bɛ kɔn jakä wee banɛ understand. A wee yɛn from January nikɛ pay kɛl up to now. Kɛ nɛy dan ti canɛ luth community dan. Banɛ bi nɛn, banɛ picture bi nɛn. A wee Dhuaran gulɛ thu. Kɔn nɛy ti ŋäcnɛ la ka̱m kɛ nɛy report. For example, yɛ ko̱r ɛ pay tuɔɔk rɛy lɔɔkä. Kɛ gaat lɔɔkä da̱ŋ di kɛ ci lɛ la ko̱r kumɛ. Kɛ gaat lɔɔkä da̱ŋ di ci li̱w tɔ. Nikɛ tukdɛ kɛ nikɛ pay kɛl mëë kua to̱o̱. Nyi̱i̱ni lɔw kɛn kärɔɔdiɛn. Tɛ lɔw Gat Nyalɛw. Tɛ lɔw Wäl Nyääk kɛ lɔw Maboth Dhɔl ɛ yet ɛ lɛ ben nyɔk jiɛ wanɛ mɛ. Maboth Dhɔl ɛ ci gaat lɔɔkä cikɛ thuk. Ikɛ wee tɛ ko̱r ja̱a̱ni mi tɛɛrɛ. Tämɛ cɛ tharɛ lɛ bi nyɔk wel. Itɛ ja̱a̱ŋni kuɛ support cɛ ŋi̱c bɛ wee. Ko̱r raan psychologically min tho̱o̱ŋ ga̱r kɔn in tämɛ. Ɛ wee ji̱n min tɛɛr kɛ kɛn ca tɛɛr i̱ future. Ci mɛ nyi̱n kɔn kɛ jɛlabinɛ ni tɛɛr kɔn i̱ future kä wee South Sudan. Kɔn Junubin cäŋ na jiäk ɛ jɛlab ko̱ jɛlab ɛ jɛn i̱ bia pal i̱ kuothdɛ. Jɛlab ɛ jɛn i̱ ba i̱ cäŋ ala second class citizen. Nɔmɔ jɛn ɛ tɛɛr kɔn ɛ kɛ jɛlab. But now mɛ ci ja̱ŋ kɔn ben juan mac ja̱ŋ tɛɛr ni wee ɣän South Sudan bä kum for life. Bɛ ram inan guɛy la obstacle ɛ Nuäär. Cien tämɛ ɛ jɛn cia nɛn kä Jubɛ. Ɛ tɛkɛ report mi cä nɛn ca tɛ ram mi ci ŋä kulɛ jiö pan. Yɛ yɛn ɛ kɔn tekä Jubɛ mɔ kac jɛ mɔ. Lär yɛ Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ruac yɛ ca lar ɛ Galuk pan ɛ kac. Tämɛ kä Jubɛ thilɛ Nuäär mi kua honor mi ci Nuäär mi cɛ li̱w. Ko ɣöö ba ji̱ honor ba ji̱ lɔ kä Talajɛ bi te thi̱n kɛ 10 day. Can ba ciɛ muɔ̱ɔ̱r kä kɔ̱kiɛn ba kulɛ la lär. Thilɛ kä Jubɛ thilɛ Nuäär mi la ɣöö Talajɛ kä Jubɛ mi cɛ li̱w. Ko jiäk yio̱wni kä ŋuak a control ja̱ŋ. Mi kac jɛ jiöni Nuääri rɔ i̱ ala rɛ kɛ luek ɛ kac kä mëë ɣän raan ɛn ɛmɛ i̱ ɣɔɔ la̱th gua̱a̱mɛ kɛ ɣöö te nɛy nɛ. Nuäär li̱w ɛn täm ba kuɔny ɛn täm. Kä Jubɛ thilɛ Nuäär bi kua honor. Why? Kɛ ɣöö kä Jubɛ Nuäär cieŋ ala cɛn ala second class citizen. Tɛ ram mi ci nɛy ruac bä pan. Kä gar mëë liŋ yɛn ɛ tɛ Nuääri kɔn ti ca wänɛ kä gua̱a̱ mac ni̱n. Nuäär ca vulnerable. Wanɛ ri kɔn kɛ ɣöö ɛn thar Jubɛ mi nan kɛɛliw ri̱wdɛ tɛt kɛ many thi̱n. Mi ci Nuäär dee wee wɛɛkɛ kuɛ la wee kuɛ a leth bi kulɛ wä kɛ ɣöö mi ti̱i̱ kɛ ja̱ŋ. Mi bi ji̱ kulɛ wä protect. Ci Nuäär wä kɛ ɣöö cie Dee raan pi̱el ala citizen wec. Bi kulɛ wä bi la wä lät wanɛ bi lät no. An lät tɛk ja̱ŋ bi kui̱ protect. I don't think wä nɔmɔ ɛ jɛn ɛ wek kɛ ɛ jɛn ɛ li̱w kɛ nɛy ti ŋuan kɛ wä tɛ wec mi ba jiɛ kɛ wä ba na la bi ba nuäär ba bi protect ɛ ja̱ŋ. I don't think wä jɛn ɛ wek kɛ na dɔr nɔmɔ. But right now latdä mi ji̱ ram pay ben deri yɛ share a message mɛ. Ɛ wä nɛnɛ mɛn ɛ gather ba bi nɛn ɛ kɛn. Nɛy diaal ɛ ci li̱w rɛy lɔɔkä, nɛy diaal ɛ ci li̱w ro̱l ka jiök kɛɛliw, nɛy diaal ɛ ci li̱w kɛ ko̱r ëëdan ɛ tiarkɛ kä Mathiaŋ. Yɛn dhɔl ɛ kɔn te ro̱l buny. Gua̱r nɛ kɛ nikɛ pay kɛl up to now. Mi wanɛ nɔmɔ, mi wanɛ wä luäŋ kɛ gather. Banɛ wä kä 2025. Year by year. Ba kulɛ bi nɛn ɛ kɛn ɛ wä kɛn ti̱ti̱ te kä Jubɛ. Ɛn damage, ɛ damage nan ɛ lät kɛ community dan. Ɛ damage mi ni̱n di. Kɛ wä, for example, canɛ cu nɛn kä ko̱r ëëdan ɛ tɛ̈rkɛ kä Nasir. Kɛ 2025. More than nɛy ti cop kɛ ku dhieec cikɛ li̱w kä dhɔl kɔn. Kä kuël ɛ guic jɛ wä ɛ kɛn ka jiök kɛn kärɔɔdiɛn. Nɛy ti cuɔp kɛ ku dhieec ti dee li̱w. Dhɔr mi duŋ ti̱i̱t mi ciek rɛy ka jiök ɛnɛn. Kuël ɛ mi carɛ mi ri lɛ wä rɛy Gaajaak, mi ri lɛ wä kä Pangak. Nɛy tëë cia nɛn tëë ca wä nä tɛɛk. Ŋa̱c jɛ wä ci yɛn Nuääri kɛ yɛn supporter i̱ gaari cɔal i̱ Doctor Wukuny. Ŋa̱c jɛ. I don't blame you. Kɛ wä cɛ U-turn cɛ lat ɛ pic. Kɛ wä kuɛ ja̱ŋ kuɛ kɛ la raar kɛ wä kuɛ la thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t kuɛ lat. That's true. Ku la wä ɣän kɛ luk ta̱a̱ kɛ problem. My problem jɛn ɛn. Ɛ wee ji̱n mi ji̱n part of something mi ci la ni wän mi la tɛ mi la cɔal kɛ kɛ wa̱i̱ ni kɛ wa̱i̱ wee accountability. Mɛ nɛn a ro̱l kɛ wa̱i̱ ni gɔaa ɛ wee ji̱n mi tɛ mi ci la ni ba kuɛn kɔɔru. Tɛɛtɛ kɔn te na̱kɛ gaat kɔn kä Pangak. Ŋäc kɔn nɛy tëë kɔn ëë na̱kɛ kɛ. Ŋäc kɔn tɛɛt tëë kɔn ëë kua tɛɛt Wuluny kuakɛ sponsor kɛn. Kuɛ la wä mi banɛ ji̱n walɛ nɔmɔ. Yɛn dhɔl diaal kɔn tekä Pangak. Nɛmɛ kɛ kui̱ pi̱w cɛ rɔ dhɔaran a wee banɛ kulɛ nɛn bɛ kɔn bi moc kɛ picture a wee wec Nuäärä. Kar gulɛ thuk ɛlɔ̱ŋ. A ɣän i̱ yɛn dhɔɔl liɛŋɛ jɛ a gɔaa ruac ɛmɛ. Di̱t ca kɔn päl pɛl. But kɔn Nuäär society gɔaa ɣöö nɛmɛ banɛ la̱th wi̱i̱dan a gɔaa. A ɣän i̱ yɛn dhɔɔl diaal ti kɔn te kä Europe. Nyiee ma̱a̱ri diaal kɔn te ro̱l buny ti la active kä community. Yɛn nɛy diaal kɔn te kä kɛmni, whether ti kä POC kä Jubɛ, ti kä POC Bor, ti kä POC kä Bentiu kiɛ kä Nasir, wherever ti thi̱n ɔ. Kuanɛ data, kuanɛ create. Guɛcni jɛ ɣöö dhɔran ni kɛ 20, kɛ jɛn 2026 ɛmɛ. Nikɛ pay kɛl kɛ nɛy da̱a̱n di canɛ luth ɔ. Because of nɛy ti kɔn cual kɛ rɔ̱diɛn ni ji̱ kumɛ kä Jubɛ. Ala Nuäri kɔn ti kɔn in guɛc kɛ ni thokdiɛn bäth ko mi kuak guic kɛn gaari kɔn in di̱t kɔn. A ci raan poc la läth ɔ guɔ̱r mi duŋ di̱i̱t. Bɛ kulɛ wä nyuur ciɛ mëë ku kuak wä ruac cieŋ ëë panɛ jɛ ɛ ja̱a̱ŋ. A ba ka la̱t kɛ cal ti ca rɔ̱diɛn luɔt kɛ kɛ. But kɛ ɣöö nɛmɛ mi ca choose ɛ kɛn. A ɣän ni kɔn min thiee yɛ kä community dan. Ciɛ ɣöö bikɛ cu public. Ɛ ɣöö ji̱n menɛ kɛ gather. Cieŋ ëëdan tekɛ cä nɛn ɛn nɔmɔ bä. Ca la̱t ɛ gari tha̱a̱ŋ gani nyural, for example. Thok duëël kɛl kärɔaadɛ. Cuɛ rɔ jiök ɣöö cɛ nɛy ti kuɔr wut nɛy da̱ŋ wäl bäkɛl ni Nunduɔ̱ɔ̱r cɛ kɛ luuth kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ëëdan ɛ päl ko̱r ɛmɛ pay tuɔɔk, päl ko̱r ti pay tuɔɔk kɛ ko̱r ɛ wä ni ɣä kööbɛ. No, tuɔɔk jɛ jɛn dhamanɛ kua ko̱r kööbɛ kua tɛɛr. Ɛ ka̱n ko̱r da̱ŋ rɛw ti la nyin laŋkiɛn ka̱n ni tɛɛr ni. Thok duëël kɛl. Kä thuk duël ji̱ Nyirɔl. Cuɛ rɔ jiɛ wä tɛk nɛy ti kuɔr te wi̱c, nɛy ti kuɔr wi̱cda, nɛy da̱ŋ wäl bäkɛl. Ti ci li̱w ɛ moc nyinɛ kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ. Imagine. Nɛy ti kuɔr wi̱i̱ nɛy da̱ŋ wäl bäkɛl. Thok duël kɛl ɛ cuali thok duël ciɛ mac cuɔ̱ŋ. Kä ruaadɛ. Ku wä kä thuk duël ti kɔ̱kiɛn. Ku wä kä ji̱ Padiɛŋ. Tëë kua ko̱ri lɛ tuɔɔk. Ku mer wä kä ro̱l di̱t naan kä Nyirɔl kɛɛliw. Ku mer jiɛɛn ku mer wä ro̱l ciɛn ta̱a̱ di̱t mi. Ku mer wä kä Akööbɛ kɛɛliw, Akööbɛ West a wä ni Akööbɛ wec Kiɛɛr kɛ nɛy da̱a̱n di̱t ci kulɛ li̱w tɔ. Ku nyɔl luny jɔk wä nɛ kɛ jɔk jɔk ku wä nɛ kä Pangak. Gua̱a̱ ɛ ku ko̱r te thi̱n kɛ tɛ̈ɛ̈n i̱ wal. Ni kä duŋ wä luɔ̱ny. Kɛn tɔ̱nɛ tämɛ mɛ ci rɛ bi jiɛ wanɛ mɛ cälɛ bi liŋ i̱ wa i̱ gat nyalɛ mi dɔ̱diɛn mi tekä yöt. Mi lɛ gal ɛ thuk bä ŋuni mi. Ɛ ɣän kuanɛ data kuanɛ create.